Minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Alfred Mutua nĩwaweta kana ndeũkwata mbau ĩseso ya kũvetangwa kuma kĩvĩlanĩ kwa mũtongoi ona ũmwe wa Ũkamba. Mutua easya ve vata atongoi onthe makathũkũma na ngwatanĩo na maũndũ ma kũvetanga ngavana kana spika kũyĩsa ũtethya mwene nthĩ, na kwoou atongoi nĩmaĩlĩte kũĩmĩa mũuo. Ngavana ũũ wa tene wa Masakũ nĩwasya nĩwĩyumĩtye kwĩkala nthĩ na mangavana ma Ũkamba, ma MCA, vamwe na maspika kĩthitonĩ kya kũmantha ũsũngĩo wa ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe iikũsĩĩwa kavindanĩ kũthi kala kangĩ. Ĩngĩ, minista ũũ nĩwaweta Ũkamba nũtiĩtwe ĩtina kĩmaendeeo, na silikalĩ ĩla yĩvo ĩyĩsa kũlilikana Akamba atongoi mena mũaanĩko. Nyie ndikũkwata mbau mĩvango yoyote ya kumya kwondũ wa kũimpeach kĩongozi kana mũtongoi wa Ũkamba. Nyie ndikwenda kwĩw'a kana ve Mũkamba ũkũimpeachiwa ta speaker kana governor wa Masakũ, wa Makueni, wa Kitui. Nĩkĩ? Nũndũ vala tũvikĩte yu twĩ nusu wa myaka 5, tyaĩle kwĩthwa tũithũkũma mwene nthĩ. Na Akamba nĩtatatie kaũ. Embwa ve mũndũ watatie kaũ Kenya, nĩ Mũkamba. Akamba nĩtũtatĩte kaũ, tũtatĩte kĩvũthya, tũtatĩte kũkinyanĩa kĩsando, kũkita, kũvũana, kũminana. Ĩtũtatĩte syĩndũ isu syonthe ta atongoi. Ate wasisya syĩndũ isu syonthe tũtatĩte-ĩ, sayansi ĩsu nĩyatũnengie maendeeo ala tyaĩle kwĩthwa namo? Nĩyatũnengie mawĩa, kĩw'ũ kĩla nyũmba, sitima kĩla vandũ? Aiee! Nũndũ tyaakwata kĩla tendaa na ĩtatatie kaũ, na kaũ ũsu ndwaatũnenga. Nĩkũlya kwa ndaĩa, tũtate kĩndũ kĩngĩ. Tũtate mũuo. Tũtate ngwatanĩo. Tũtate kũthũkũma ĩmwe na kũekeanĩa. Ve syĩndũ pengine speaker matonya kwĩthwa mekĩte, kana gavana ekĩte, na ma MCA. Ekai nĩmũtavye, tendee kũkita, nyie naĩ gavana nĩnĩsĩ kaũ ũndũ wendete. Ũkũlyei Professor Kivutha Kibwana, His Excellency, nũkũmũtavya ũndũ kaũ waminie Makueni. Aya, kwasisya kĩla kĩendee ona Kitui. Wasisya kaũ twĩthĩĩtwe naw'o kwa ĩvinda yĩasa Ũkamba witũ na kaunti sitũ, vai vandũ ũtũvikĩtye. Nĩnĩyumĩtye kwĩta ũmbano wa atongoi aa mena thĩna, twĩkale nthĩ tũsisye-ĩ, nĩ kyaũ kĩendee kĩthũku-ĩ, tũtonya kũneena vamwe. Gavana Wavinya, Gavana Mutula, Senior Governor Malombe, tafadhali, Your Excellencies, nyie nĩ tayari kũka twĩkale nthĩ na leadership ya ma MCA na speakers, tũsisye-ĩ, nĩ kyaũ kĩĩ kĩnenevete ũu tũtatonya kũete nthĩ kĩseũvye kĩthe nĩ kĩseo, nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba ĩthe nĩ yĩ kyaũ, nĩyo yĩ mbee. Na nĩndomũtavya Sanzu, tei nĩ silikalĩnĩ ĩno ya William Ruto, na nĩsĩ maũndũ ũndũ maendee, Ũkamba ũtiĩtwe ĩtina, na Ũkamba tĩendee naĩ. Na talea kwĩvanga, silikalĩ ĩno yĩtũvanga. Nũndũ twooneka tĩkusany'a na tiũkita na tikinyanĩa kĩsando na tiumany'a sualĩ, lakini nĩmũtavye Sanzu, tĩtiwe ĩtina. Na ũla ũkũũmĩa ti anene aa mena ngalĩ nene, amũka maendaa London, mena swimming pool, kana syana syoo siũsomea sukulu nzeo. Ala mekũũmĩa nĩ anake aa ma mũika me mũsyĩ mate mawĩanĩ, nĩ amwaitũ mate na mbesa mũvuko, na anau mate na malelũ, kĩw'ũ takwatie thĩna wa kĩw'ũ. Story Mũkamba nũkũthekeewa.